Next. Don Chigo. What's your net worth? My net worth international. My net worth is close to $150 million. You, yeah, go that way. Go that way. Go that way. Next. Na you be next. See as you keep face like black ninja. Just say you get money at all. Oga, you dey ask me na me be next? Who else dey front? Oga, abeg, wetin be your net worth, abeg? Oga, na 5 million. You no even get money. I get money. You get am from here. Go that way, go that way, go that way, go that way, go that way. You no even get money. Next. Small body, big engine. Senior man. What's your net worth? 157 million. You tried, bro. Hey, Valerie, oh, yeah. Will you get away from here at your age? Next. Oga, I dey here o. Wetin carry you come here? You be mumu. You think say you dey wise? Oga, you wan tell me say all these people wey dey here na spirit or wetin? Which kind question be say who carry me come kwan? Eh? Oga, if no be small thing now, eh? By the way, how far, I come out do wetin others dey do. What is your net worth? You know, as the pastor of our time, as the pastor kind of vibes. Oh my God. 62.5 billion naira. That's my next. You be mumu. You think say you dey wise? You are a mumu man. Congrats, man. Congrats, man. Praise the Lord. Will you get out from here? Nonsense. Our mumu no too much. Omo, like this, this country don become comedy. How many times would they tell you before you know that Nigeria?